Le lac de Komatsubara repose sous un ciel bas, ses eaux immobiles reflétant les montagnes comme un miroir terni par la brume. Les érables enrobés de rouge et d'or se penchent vers la surface, leurs feuilles tombant une à une, lentement, comme si le temps lui même hésitait à avancer. L'air est frais, chargé de l'odeur humide de la terre et du bois mouillé, et le silence n'est rompu que par le craquement occasionnel d'une branche sous le poids du givre. Sous la surface du lac, dans un monde où la lumière se diffuse en rayons tremblants, un poisson glisse entre les herbes aquatiques. Son corps argenté, parfaitement adapté à l'élément liquide, ondule avec une grâce naturelle, chaque écaille captant les reflets du soleil qui percent la surface. Les nageoires fines et translucides frémissent au rythme du courant tandis que les herbes aquatiques vertes et souples dansent autour de lui comme des voiles dans un ballet silencieux. L'eau est fraîche contre ses écailles, une caresse constante qui enveloppe tout son être. Le courant, doux mais insistant, guide ses mouvements et les algues qu'il frôle ont une texture à la fois rugueuse et vivante, comme un rappel discret des dangers qui rôdent. Parfois, une ombre mouvante traverse son champ de vision. Un autre poisson, rapide et furtif ou peut-être le signe avant-coureur d'un prédateur. Les vibrations lointaines, presque imperceptibles, lui parviennent par les fines membranes de ses flancs, l'avertissant de rester vigilant. La lumière, elle, change avec les heures. Le matin, elle est dorée, filtrant à travers la surface comme un voile de soie. À midi, elle devient éclatante, presque aveuglante, et le soir, elle s'adoucit en teintes orangées, annonçant l'arrivée de la nuit. Le poisson ne se pose pas de questions sur ce qui existe au-delà de l'eau. Pour lui, l'univers est liquide, silencieux, et tout entier contenu dans les mouvements de l'eau. Il vit pleinement dans son élément, guidé par un instinct de survie qui le pousse à se cacher, à se nourrir, à éviter les dangers invisibles. Le froid mord les marais, et l'air est lourd d'un silence qui semble retenir son souffle. Le brouillard enveloppe tout, estompant les roseaux, les arbres, le ciel. Dans cette brume, une grue avance lentement, ses pattes fines troublant à peine la surface de l'eau. Elle est majestueuse, presque irréelle, comme un rêve qui se matérialise dans ce paysage désolé. Mais aujourd'hui, elle n'est pas seule. Quelque part, dans l'ombre des pins, un épervier guette. La grue lève la tête, ses yeux noirs scrutant l'horizon. Elle sent quelque chose, une présence, une menace, mais le brouillard est trop épais, et le danger trop bien caché. Elle reprend sa marche, picorant ici et là, comme si rien ne pouvait troubler sa sérénité. Chaque pas est mesuré, chaque mouvement. Une danse fragile entre la vie et la mort semble orchestrée par une chorégraphie invisible. Elle plonge son bec dans l'eau, et un éclair argenté frétille entre ses mandibules. Le poisson, capturé dans un instant de grâce et de violence. Le monde du poisson bascule. Il est arraché à son élément, projeté dans un univers inconnu où l'air brûle ses branchies et où la lumière est trop vive. La grue, majestueuse et implacable, le tient fermement dans son bec pointé. Pour elle, c'est une proie. Pour lui, c'est la fin d'un monde. Sur la rive, la grue se déplace avec une précision presque mécanique, ses pattes fines laissant des empreintes éphémères, son plumage blanc, immaculé, contraste avec les teintes ardentes de la forêt, mais cette harmonie est fragile. Un épervier surgit des arbres, ses ailes sombres fendant l'air avec un sifflement aigu. Il descend en spirale, rapide et silencieux, ses yeux perçants fixés sur la grue. Le prédateur ne fait pas de bruit inutile. Il est l'incarnation même de l'efficacité, de la loi du plus fort. La grue, alourdie par son butin, semble une proie facile, parce qu'offerte. La première attaque est foudroyante. L'épervier plonge, ses serres tendues comme des lames. La grue, surprise, tente de s'envoler, mais le poisson qu'elle tient encore la retarde. Les serres de l'épervier frôlent ses plumes, arrachant quelques duvets blancs qui tournoient dans l'air avant de se poser sur l'eau.
La grue atterrit brutalement sur la rive, son aile gauche légèrement blessée, mais elle ne lâche pas sa proie. Elle recule, ses yeux noirs brillant d'une détermination farouche. L'épervier fond sur elle, ses ailes déchirant le silence, ses serres tendues comme des lames. La grue bat des ailes, essayant de s'envoler, mais l'épervier est trop rapide. Le choc est brutal. Les deux oiseaux s'élèvent dans les airs, un tourbillon de plumes et de cris. La grue se débat, chaque battement d'aile est une lutte désespérée. L'épervier serre plus fort, ses griffes s'enfonçant dans son corps. Leurs ombres dansent sur l'eau, un spectacle à la fois terrifiant et fascinant. La grue faiblit, ses ailes battent moins fort, ses cris s'éteignent peu à peu. L'épervier, triomphant, pousse un cri rauque. Mais alors, dans un ultime sursaut, la grue agite ses ailes avec une force incroyable. Une bourrasque se lève, déséquilibrant l'épervier. Et dans un mouvement fluide, presque dansant, elle se libère. L'épervier, désorienté, tente de reprendre l'offensive, mais la grue a déjà pris de la hauteur. Elle s'éloigne, son corps gracieux se découpant contre le ciel. Le prédateur reste un moment suspendu dans les airs, comme hébété, avant de disparaître à son tour. La grue, bien que blessée, continue son vol. Elle a échappé à la mort, et dans son regard, on devine une lueur de triomphe, une résilience qui semble défier les lois mêmes de la nature. Le brouillard se referme derrière elle, comme si le marais retenait son souffle, attendant la suite. Quelque chose a changé. Imperceptiblement, la grue disparaît à l'horizon, son cri résonnant encore dans l'air froid, comme un écho qui appelle à ce qui doit venir.